цхьа чӀогӀа дӀалаца атта а долуша, кхин масалш леха, дехьа-сехьа вала а ца оьшуш, хьайн мер кӀел хьаьжчхьана хьуна масал карор долуш, вай тӀаьхьалонна, вайга ойла а яйта, тӀаьхьалонна вай дан дезарг, вай дан ца дезарг цхьа кӀеззиг билгал а далийта, тахана дуьйцуш долу хьолах лаьцна цхьа жиммал дуй хьуна вистхир вара со. ХӀинцачул хьалха, масал дуй хьуна, чӀогӀа доккха масал ду суна. ХӀинцачул хьалха оцу хьаннашкахь вай вежарий болчу хенахь, кегийрхой цига хьалабовла буьйлабелча, шен дин, шен мохк, тӀаккха шен Дала тӀедиллинарг, шен махка тӀевеана волу мостагӀа юхатоха бахьанаш дан буьйлабелчий, уьш маьждигашкахь уьш долар бахар, тӀаккха царна новкъарлонаш йора, уьш шайн кхераш Ӏедала дӀабалар нислора. Оцу гӀазкхашна еш йолу дуьхьаллона новкъарло яра еш массо а агӀор. Массо а агӀор новкъарло яра оцу вежаршна еш, оцу вай нохчийн тӀемалошна еш, массо а агӀор новкъарло яра. ТӀаккха и ша и новкъарло яро, и дерриг гӀуллакх оцу гӀазкхийн кера дӀа ма деллий вай махкара. Тахана мохк, юрт, гӀала, урам, хӀора хӀусам оцу гӀазкхийн кера дӀаелла тахана. ТӀаккха Россин пачхьалкх вайн ма хаъара йоккха пачхьалкх ю иза, церан и Нохчийчоь дӀаяьллачул тӀаьхьа маса пачхьалкхехь церан именно и тӀеман агӀо конфликт хилла. Гуьржийн мохк хьалаьцчий, тӀаккха Шеман мохк хьалаьцчий, Украина хьалаьцчий, массанхьа дӀасаихуьйтуш, дуй хьуна, иштта кӀентий хӀаллакбеш бу-кх цара. ТӀаккха тахана вай мехкан дай вай ца хилар бахьана долуш, вай чуьра доьзалхо дӀабуьгу цигахь. Вай чуьра кегийрхой цу агӀор дӀабуьгур болуш бу. Тахана Украинехь дерг дӀадирзичи, муьлххачу меттехь тӀом балахь, муьлххачу меттехь тӀом балахь, цига вай нах дӀабуьгур болуш бу цига тӀом бан. ХӀинца и Украинехь тӀом баьлчхьана, и самсадаккха гӀерташ кегош и Казахстанца долу хьал а ма дай царна. ТӀаккха Казахстанна, казахаш вай вежарий бу аьлла хӀума ду-кх. Вай къоман вежарий бу, вай къоман уггар гергарчарех гергара нах бу. ТӀаккха цигахь тӀом балахьа, цигахь дӀабуьгур бу вай нохчий, Дала тӀе ма дайтийла. ДӀа а бигна, цигахь хӀаллакбайтур бу, шен вежарех латайтур бу, тахана шен махкара вежарех цара латайташ, шен къоман нах чучча бахийтучу хенахь вай Ӏад Ӏийна. Вай Делан дуьхьа ара а ваьлла, са дӀалуш верг эрна хӀаллакьхилла вайна хетара вай тахана, Делан дуьхьа са дӀадала, Делан дуьхьа шен мохк ларбан вай дӀа ца хиттар бахьанехь, вай доьзал цу хӀуманна тӀехь ца битар бахьанехь, царна новкъарлонаш яр бахьанехь, тахана дерриг вай хьал, дерриг вай хьал оцу гӀазкхийн кера дӀа а делла. Тахана оцу гӀазкхаша хьажжинче дӀавахийта а везаш, оцу гӀазкхашна луучахь вала а везаш, иштта хьал ма дай хьадогӀуш нохчо. ТӀаккха хӀара тӀехбеттам санна, тӀехтуху санна дийца а йиш ярий аьлча, йиш яра. Амма кхин а еха ю зама, хан а хийцало, бес-бесара дуй хьуна хьолаш тӀехуьтту. Цунна таханлера хьал, цунах вай масал оьцур долуш, и дицдийр долуш, кхана вай мохк хьабаккха, вай дин дӀахӀотто, вай тасадала дезар хилар тӀехь, суна, масалан, шеко ца го, цу тӀе догӀур хир ду аьлла го суна. ТӀаккха иштта и тӀедеачи, цу хенахь, цу заманчохь хир ма вай, цхьа да а хир ву, цхьа нана а хир ву, цхьа йиша-ваша а хир ду дуй хьуна. Царна масал хир долуш, дӀабаханчара, тахана гӀарчӀ аьлла дуй хьуна, дӀа ца хиттар бахьанехь, гӀелдалийтар бахьанехь, и кӀеззиг биссина болу и тӀемалой, и вежарий дуй хьуна, оцу хьаннашкахь дӀатасар бахьанехь, тахана церан доьзалш, оцу гӀазкхаша, оцу Путина шен лууче дӀа а хьийсош, байуьйтуш бу, лезош бу, меженаш йоцуш буьсуш бу. И масал дицдан ца деза вай. والحمد لله رب العالمين.